What's up, what's up, what's up, yo duhai, kembali lagi bersama lôn tuan Bang Manza, the only one that has 1000 milligrams of vitamin C. Pieu, video reaction Aceh kali nyoe akan memicu reaksi dilematis dan dramatis terhadap lôn tuan sendiri. Dan lôn yakin awak droeneuh pasti merasakan hal yang sama karena ada dua anak muda Aceh yang merantau u luwa nanggroe dan menghasilkan nasib yang berbeda. Ciao. Assalamualaikum rakan, ketemu lagi ngon lôn Reda Odi. Tanyoe kali nyoe tajak bak restoran Jepang. Rida dah. Ka leupah u Jepang tapi mantong cit pakai bahasa Aceh. Mantong ni pakon lé baru leupah Banda Aceh kan hana dijeuet bahasa Aceh. Restoran nama jih Sushiro. Restoran paling terkenal di Jepang. Wow. Jadi bermacam makanan laut na seperti sushi dan lain-lain lom. Ya rakan, let's go. Jepang adalah salah satu nanggroe yang paling banyak ureuëng jih mengkonsumsi ikan. Badannya le sih, cuman lidah baju kau mati. Karena awaknyan galak that keu makanan yang kaya akan omega 3 jih. Dan Jepang adalah salah saboh nanggroe harapan masyarakat udeb jih leubeh treb, kadang-kadang sampai 100 thon leubeh. Badannya hantu tu nah. Hai. Apa ureuëng Aceh le dah pikiran kadang tedang hutang, kredit, golom yang susah ngon peukawin aneuk. Faktor kesehatan tanyoe sangat tergantung peue nyang tanyoe konsumsi. Betul, asli ya. Salah satu makanan paling lôn galak di Jepang adalah makanan nyoe, sushi. Oh, sushi ya. Untuk cara tanyoe pesan, ka canggih rakan, ka model monitor, layar meunan, tinggal tateugon peue pilihan nyang tanyoe memang pengen pilih. Jepang nak ke? Untuk menu jih bervariasi rakan. Pokok jih makanan laut mandum, nang keutnoe, nang kepiting, nang udang, pokok jih hidangan laut lah. Yang paling populer, yang paling terkenal inoe chawanmushi. Chawanmushi, nyanyi inoe kok panggang. Ulang ke jerbok, wah. Meledak. Untuk harga jih lumayan rakan, karena saboh piring nyoe harga jih 13.000. Cuma tergantung menu dan peue nyang tanyoe pajoh. Untuk kepiting dan makanan-makanan lain, contoh salmon dan ikan tuna, nyan harga jih leubeh mahai lom rakan. Badannya kok tuna, 60.000 hari kilo. Bawah ideh sang. Harga jih sekitaran 2.820 yen untuk dua droe ureuëng. Ya, mantong terjangkau murah nyan rakan. Iyalah, menurut kanya mantong worth it lah, 2.820 yen masih aman-aman aja di kantong. Cuman nyata rupiahkan ngon rupiah 2.820 yen. Dum. 317.000, guys. Hai, guys. Nah, pokoknya di Aceh nyoe kan 317.000 bu limong droe ureuëng, rukok bungkôh keunoe. Itu seminggu nyoe di Aceh. Cuman ya lagi haba nyan kan beda negara ya beda pengeluaran. Dan pasti jih beda pemasukan. Semangat, Abang. Ya Allah, neubri beusehat sabe ureuëng lam nanto. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lôn doa sabe keu awak droeneuh mandum, rakan-rakan lôn, adoe-adoe lôn, kakak-kakak lôn, mak-mak dan ayah-ayah lôn nyang na lam ranto. Semoga awak droeneuh beusukses dan semoga beutroh lagée ban hajat. Kadang nyoe ureuëng tuha kon demi jak meukawen. Ya pasti jih lah, kadang na beberapa ureuëng memang nyang jak kon untuk kepentingan pribadi. Jadi jih dijak untuk merubah nasib. Kadang ureuëng syiek gampông ka tuha, hana jeuet keureuja. Jadi jak jih Malaya nyan untuk mencukupi ekonomi di gampông. Ya, meunan. Seudeh tadeungoe, lôn suami karab sibuleuen hana kabar. Ka paloe sibuleuen hana kabar. Mudah-mudahan Kak Liza lakoe droeneuh bék ipaplueng lé janda. Nyan, di droe kukomentar lagi nyoe seubeuna jih kan, beu bak kubaca. Cuma nyoe kubaca untuk bah neuteupeue lé awak droeneuh. Igoe ka peuet goe idrob, hana sesyo. I gata barô sigoe, meudoa mak, meudoa mak. Ureuëng syiek kon seunang, malah susah. Hai beutôi memang lagée droeneuh peugah, Bang. Na syiek beberapa ureuëng syiek susah watée tabi kabar u gampông. Ya. Tapi na syiek beberapa ureuëng syiek seunang dan butuh kabar dari tanyoe. Ya, sama lagée video abang nyan, mungkin geuh nyang geubi kabar keu ureuëng syiek geuh, keu nek geuh i gampông. Ya, lagée bah bék meutamah susah. Ya, beda ngon awak droeneuh, kadang awak droeneuh nyang kadang mungkin hana kabar, hana neuwoe meuploh thon, hana sapeue-sapeue. Jadi bék neupeusamaratakan mandum, ya, lagée nyan. Ha, nyan lah saran lôn, keu meunan.